aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Merkulis po nganyan, petsa 8 sa bulan kan Oktubre 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin sa headlines sa atong darakulang mga bareta sa lado lokal. Lokal na gobyerno kan Legazpi City, planong paurulion sa saindang pinagalian na lugar sa Zamboanga ang mga badyaw na nagbabalaw-bagaw sa palibot kan syudad. Top 8 sa psychometrician examination na estudyante kan UST Legazpi tinaawanin pagmidbid gan sangguniang panglungsod kan Legazpi City. Sangguniang bayan kan ginubatan adalan nin maray an ordinansa na mapotob nin total ban sa human activities sa laog kan 6 km permanent danger zone sa mga barangay na nasa pamitisan kan Bulkan Mayon nasakop kan Banuan. Linggo ng Kabataan 2025 culminating activity matrayumpong ginibo sa Negosyo Center sa Albay Farmers Bounty Village sa Kamalig, Albay. Sa lado nasyonal, Ombudsman Remulla bubuting kayo ng issue kan confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Pagkadesignar kay DOJ Secretary Remulla bilang ombudsman parte kan Plan C para pabagsakon si VP Sara Duterte sigon kay Senator Amy Marcos. ICI, wala pang update sa pag-aparecir sa hearing kan komisyon ni na dating House Speaker Martin Romualdez asin resign Congressman Saldico. Frederick Vida pigdesignar bilang OIC kan Department of Justice matapos mapili na bagong ombudsman si DOJ Secretary Remulla. Sa ibang nasyon, bagong ilihir na alkalde sa Germany, lugadan matapos nasaksakon. Baretang Sports Ultimate Fighting Championship gigibuhon sa White House sa masunod na taon. Yan ang headlines kasatuyang darakulang mga bareta alas 7. Asin kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Nakaman po si Mardila Daing Iba, enot sa dakulang mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plano kang gobyerno lokal kan Legazpi City na paurulion ang mga badyaw sa saindang origin, partikular sa Zamboanga. Sa ginibong consultation meeting, sinabi ni Mayor Hisam Ismail na nagdarayo man sana sa Legazpi ang badyaw lalo na ngunyan na panahon kan holiday season. Sinabi kan opisyal na midbid ang mga residentes kan syudad bilang mga matinabang kung kaya piga aprovitsaran asin minadarayo ang badyaw bigiling man na anggulo na may mga leader ini na piga pawagas bakusa na sa syudad ng Legazpi kundi sa iba pang munisipyo para sa nasabing modus. Bilang solusyon sa problema, papakusugong kan Legazpi City ang awareness campaign may kinaraman sa mga badyaw mantang magkikipagtabangan man sa DSWD para sa magaganigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Minidbid kan mga miyembro kan sangguniang panglungsod kan Legazpi City si Yvonne May Cabrera hali sa University of Santo Tomas, Legazpi matapos na makuha ang ikawalong pwesto sa rating na 88%. Sa kakatapos pa ng psychometrician examination. Sa ipigbusol na resolusyon ni Konsehal Joseph Philip Lee, si Cabrera ang residente kan Barangay 16 Washington Drive, Legazpi City, kung saan sa iyang nakuang pwesto sa eksaminasyon ang nagtaonin dakulang onra, bako sa nasa sa iyang eskwelahan kundi pati na sa bilog na syudad kan Legazpi, basado sa datos na ipigpaluwas kan Professional Regulation Commission. Hali sa sobra 14,000 na nag-exam, nasa sobra 12,000 o 86.98% ang nakapasar sa nasabing eksaminasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Sa dagdag pa niya itong mga baretang lokal, hararom na pag-aadal, an kay puhanan, nagibuhon kan sa kunang bayan kang Ginubatan, Albay, manungod sa pikubusol na ordinansa na nagpapotob nin total ban
sa human activities sa lakog kan 6 km permanent danger zone, partikular na ang mga barangay na nasa palibot kan mayon unit kan ginubatan. Sigung kay Vice Mayor Dr. Boots Rivera, maawat na tutukan kan propestong ordinansa ang quarrying asin stockpiling ka mga aggregates daylan ta delikado na ini sa mga residentes sa sin propiedad, partikular na kada bes na maraot ang panahon. Sa ginibong regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kaswapon, sinabi pa ni Rivera na kaipuhan na pag-adalan ininin maray asin mairebisar kan Sangguniang Bayan bago ini formal na maipautob sa nasabing munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Matrayumpong naikondusir kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO Albay ang Linggo ng Kabataan 2025 culminating activity ka nakaaging aldaw sa Negosyo Center Apaw Kamalig Albay. Ginibos aktibidad and educational lectures hala sa Department of Social Welfare and Development as in Philippine Drug Enforcement Agency pati na ang talent competition. Presente sa aktibidad ang mga representantes kan local social welfare and development offices and officers pati na ang miyembros kan Pag-asa Youth Association of the Philippines Albay Federation. Nag-abiso si Land Transportation Office o LTO Bicol Chief Transportation Regulation Officer Mar Jose Maestrado sa gabos ng motorista na magpoon Nobyembre 1 ngunya na taon maigpit asin posibleng mampang sa magkakanigong penalidad ang mga nagagamit ng improvised plates na din improper LTO issued authorization. Ini kasunod kan esparsos kan ahensya sa plate distribution drive para malikayan ang siring ng mga insidente sa masunod na bulan. Sinabi ng maestrado na parte ni kan pagsiguro kan sa ng ahensya kang kaligtasan ka mga motorista, partikular na ang pagbiyahe sa mga tinampo. Katakod kini pinagpangapudan sa mga eligible motorcycle owners na perbitsaran ang plate distribution drive para makalikay na maimbelto sa paggamit ng bako otorisadong mga plaka. Pigaasikaso ni 3rd District Engineer Cornelio Relativo ang patrabaho sa mga porsyon kan tinampo na sakop kan National Road. Kasunod kan ongoing road rehabilitation. Sigon kay Relativo, nagpapadagos ang road reblocking sa 3rd Distrito kung kaya sagud sa ngunya na eksperyensyahan kan mga biyahero ang gabat kan bulos kan trapiko. Nanotaran kan DCGB News. Sa Barangay Travesía kan ginubatan na taralbong na ang tinampo kaya peligroso ini sa mga motorista. Katakod kay ini siniguro ni Relativo na padagos ang monitoring kan 3rd District Engineering Office para sa magkakanigong aksyon. Mientras tanto, nagkapadagos ang preparasyon kan Mission Church sa Naga TV Albay para sa paparaning canonical erection bilang St. Carlo Acutis Quasay Paris sa Domingo alas 4 ng hapon, Oktubre 12, ngunya na taon. Papanginutan ni Obispo Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi ang selebrasyon na may temang St. Carlo Acutis, Cyber Apostle of the Holy Eucharist. Magiging sakop sa na barangay kan Bagong Quasay Paris, ang mga barangays kan Kararayan, Putsan, Sugod, Kali, asin Naga, siringman ang sityos kan Nahulugan, Panal, Banhaw, Santo Cristo, Ugon, Kapantagan, asin Ibong. Katakod kini, pingin kanyar ang publiko na magisumaro sa nasabing selebrasyon. 35 dagdag na CCTV cameras, kantidad ng 300,000 pesos ang ikinaag kan opisyales de barangay kan Barangay Lapu-Lapu, Legazpi City sa manibaybang parte kan barangay. Sigon kay punong barangay Maria Karen Canon Valdez. Sa entrevista kan DCGB News, kay Valdez sinabi kaining ang proyekto, mayor na inisyatibo kan mga opisyales tanganing maibitaran ang mga krimen asin mamantinir ang pasi orden sa nasabing lugar. Dagdag pa kan opisyal, naging posible ang proyekto dahilan kan unutilized funds hali sa nakaaging administrasyon na nakatabang sa 600,000 pesos na Barangay Development Fund. Sa ngunyan, totalmenteng 45 na ang bilang kan CCTV cameras kan barangay kung saan anom na dagdag pang cameras na pinondohan sa iraram kan City Augmentation Fund. Piglalooman na maikaag sa Tecton Village.
Magatugang primerong partiyan kasatuyang bareta alas 7, mga bareta sa lado lokal. Ang mga bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa singkamugtagang kampanahon, makalis lamang po kayo. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa detalles po kambareta sa lado nasyonal, ipinahayag ni incoming Ombudsman Jesus Crispin Buying Rimulya sa iyang bubuting kayo ng issue. May kinaraman sa saltong paggamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Sigong kay Rimulya sa Ombudsman na ang mga report, may kinaraman digdi. Bubuting kayo na sana, asin pag-adalan, asin naputon ang mga may pugol kay ni, asin may trabaho, nakaputan ang mga nasabing kaso. Ipinahayag ni Rimulya na ang bagay na ini sa reporters matapos si anunsyo kan Malacanang sa iyang appointment bilang ombudsman kasalidan ni Samuel Martires. Magiramduman
na isinumitir kan Committee on Good Government and Public Accountability and report kini sa Ombudsman kung saan pigrekomendar nindang makasuhan si BP Sara ng technical malversation, falsification of documents, perjury, bribery as in plunder manungod sa kontrobersyal na confidential funds kini. Pigsasabing parte kan planong pabagsakon si Vice Presidente Sara Duterte ang pagdesignar kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla bilang bagong ombudsman. Sigon kay Senator Marcos, kanakaaging taon pa niya, pigsasabi ang mga plano laban kay VP Sara, enot ang Plan A na People's Initiative, ang Plan B na impeachment laban sa Vice Presidente, asin ang Plan C na pagdesignar kay Remulla sa ombudsman. Ang mga naenot na Plan A asin Plan B iyo ang palpak, kaya ngunya naman babaloon ang Plan C. Sinabi ni Senator Aimee na sa ngunyan, pigiisip niya ang kaligtasan kan buhay kan Vice Presidente. Tinawan pa nindoon kan senadora na ang kaipuhan kan nasyon. Iyo ang sarong maaapod na People's Ombudsman, nakapani-paniwala kati watiwala asin bako kasabwat nin maski si Isay. Sa dagdag pa natong baretang nasyonal, dahil pang depinidong PETSA, an Independent Commission for Infrastructure o ICI, kuno rin maaparesir sa pagdangog ng ICI, sina dating House Speaker Martin Romualdez as in resigned Congressman Saldico. Sigong kay ICI Executive Director Attorney Brian Osaka, wala pang update may kinaraman sa paghampang sa komisyon ni na Romualdez sa Sinco, mantang sa Giraray, na mahampang man sa ICI hearing on daw ni Merkules si dating Public Works and Highways o DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Aminado man si Hosaka na wala pa sindang malinaw na listahan ka mga sasangatan ng kaso dahil sa nagkapadagos pa ang case build-up. Kanakaaging simana kinumpirmar man ni Hosaka na pinadarhanan ninda o kan ICI nin supina sina Romualdez Asinco. Tinaawanin doon ni House Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima ang importansya na maging independent si Justice Secretary Crispin Boying Remulla bilang ombudsman. Ginibo ni de Lima ang pahayag kasabay kan pag-insistir kaini nin pangangaipon nin True Tanod Bayan na loyal sa namamanwaan asin bako sa nag-appoint sa iya sa pwesto. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Remulla bilang bagong ombudsman kasalida ni Samuel Martires na nagretiro kan Hulyo. Sinabi ni de Lima na sa ngunyan, igwa na kitang ombudsman. Dapat narikasana ang investigasyon as in pagsumitir nin mga kaso, bako sa nasama anomalyang flood control projects, kundi pati na ang iba pang talamak na korupsyon, panghabas as in sa buwatan sa gobyerno. Kung si Isay man ang tamaan sa investigasyon kan sa iyang opisina, gabos dapat kasuhan as in panimbagon. Mientras tanto, tinawanin doon ni House Speaker Faustino D. III ang importansya kan reforma sa crop insurance as in government lending programs para sa mas matabangan ang mga lokal na paraoma asin magkaiguan ng estabilidad ang sektor kan agrikultura. Sinabi ni Dina ang financial support system para sa lokal na paraoma iyo ang dapat na makaskas, simple asin inklusibo. Kaibanan man sa mga reforma sa pagkapaiwas ng proteksyon asin access sa pondo kan mga paraoma. Gusto nindang gibuko na obligado ang crop insurance para sa gabos asin masiguro na ang Philippine Crop Insurance Corporation makapagproseso nin claim sa laog nin 10 aldaw gamit ang digital system. Ang pahayag ni Di ginibo sa joint hearing kan House Committees on Agriculture and Food as in Ways and Means kan nakaging aldaw. Sinabi ni Di na ang digitalization kan crop insurance system makakatabang man tanganing marikas na makabangon ang mga paraoma sa panahon nin kalamidad. Sigun sa leader kan Kamara, ang agricultural loan ang pigtatao ka mga bangko kang gobyerno iyo man ang dapat na madali asin warang interes. Sinabi ni D na ang reformang nasambit dapat sabayan ng iba pang ayuda sa mga paraoma sa tahaw kan pagitaas pagbaba kan presyo nin paroy. Pigdesignar bilang Officer in Charge OIC kan Department of Justice o DOJ si Undersecretary Frederick Vida.
sigon sa bagong ombudsman na si Jesus Crispin Boying Rimulya. Kasunod din kan pagkakadesignar kay Rimulya bilang bagong ombudsman. Ang appointment ni Rimulya kinumpirmar matapos siyang makipaghuron kay Presidente Bongbong Marcos sa Malacanang. Naglalaom ang palasyo. Nagigibuhon ni Rimulya ang patas na trabaho niya bilang bagong ombudsman kasalida ni Samuel Martires. Para pa sa tuyang bareta sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawati Sports, kaya po si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Lugadan matapos saksakon ng alkalde kan sarong banwaan sa Germany. Dinala sa ospital ang 57 anyos na babaeng alkalde na si Iris Stalzer kan Herdikis City. Base sa investigasyon kan mga otoridad, linaog kanday pa namin midbida ng mga sospek ang harong kan alkalde. Tulos man na nagpaapod din hanarom na investigasyon si German Chancellor Friedrich Merz sa nangyaring insidente, mantang padagos na piga-aram kan mga otoridad ang pinakang motibo kan nasabing pananaksak sa bagong elihidong alkalde kan syudad. Si Stalzer ang nasa partido kan Social Democratic Party o SPD, asin ininailihir kan Setyembre 28, asin nakatalaan na formal na magtukaw sa pwesto sa Nobyembre. Sa lado kan Karawato Sports, inanunsyo ni US President Donald Trump na magkakaigwan in Ultimate Fighting Challenge Championship o UFC sa White House. Isasabay ini sa ika-80 taon ni Trump sa Hunyo 14 sa masunod na taon. Ginibo ni Trump ang anunsyo sa hampang kan mga Navy sailor sa Norfolk Naval Base sa Virginia. Anot nang sinabi ni UFB boss Dana White, ang plano nindang magkondukta ng mixed martial arts sa White House sa Hulyo 4 sa masunod na taon sa ika-250 anibersaryo kan Estados Unidos. Napag-araman na regular na guest si Trump sa UFC fighter kung saan pigatawan pa siya ng pagbidbid ka nagkapirang mga MMA fighters. Iyan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Para man po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya ang DOST Regional Forecasting Center sa Ciudad de Legazpi, Sir Melvin Almuela. Sir Melvin, good morning, please come in. Diyos marhay na pagkaldaw sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB, sa ngayon na pet sa Oktobre 8, 2025, saldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakaka-apekto sa Visayas, sa Mindanao asin sa Palawan, mantang northeasterly wind flow o yung paros na hali sa norte Sirangan ang nakapekto sa Sirangan parte kang norte asin sa Central Luzon, mantang digdi sa Kabikulan, magiging ang probinsya ng Camarines Norte, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may mga pagulan, mantang ang natatadang parte kang Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulong mga maluyang pag-uran. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa sur Sirangan, sagkod norte Sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagkukol. Tinatay ang agwat ng temperatura, tigalaumang poon, 25 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:35 ng pagkaaga. Asin masulno pat yan na alas 5:30 ng pagkahapon. Minister Melvin Almuela reporting live, alidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang yan na po ang kabilugang sa tuyang bareta alas 7. Mga baretang tinipon na kinalap sa DCGB News base na kalis na 12 oras. Kapagaran po ka na katuwang nato sa pagsurat kan mga bareta. Jenny Matthew Vallarana, si Nicole Ann Gloriani sa Newsbase. Nado Technical, katuwang ta dyan si Chief Ramir Tanay. Siring man sa DCGB Social Media Department sa yapong IT, Jerome Nico Martinez. Sa pangarap po kan Mega Force Patrol, as in siyempre, good morning man sa mga tagabantabay niya to. Si Lane Villanza, good morning. Reader Lelis Balasta, good morning. Rosemary Mulyasgo, good morning. Siringman si Homer Relis Talola, good morning. Sir Jos Martinez, good morning. Josephine Cassia, good morning po Tabi.
Asin si Iwan Benirando Ditera, good morning. King Rinaldo, good morning. Asin man si Gerald Aranya. Asin man si Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Sa pangarap pa ka antabay sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Siring man sa 106.9 WGB FM sa Tabaco City. Asin sa mga nakantabay po sa gabos na media platforms o social media platforms kan DCGB. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Habakan na po masunod ang hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng